Kirimasingcha hor nangwi thapla chakha nok. Patimung Amarpur Shantipalli Sribas Sahani nukhungo nangphaikha hor achomsano. Koktwmao saimankha Shantipalli amchaio tongnai Sribas Saha mungwi borok khoroksani nogo hor nangwi thapla chakha nukhungni bebak manwi khwnwi. Nokbugra Sribas Saha bo Agartala o samungni bagwi tongwi tei oro kubuni borokno nok bara rijak. Nok bara rijak nukhung khungsani borokroknono. Lukurokni khuktwi sawi mankha salbrum hijangnini bisingo kok banglaio, walailaio hwnwi. Aboni yagulo kwraksalo phung aisisri nugo nogo hor nangmani. Koktwmani bisingtwi tei lukurokni khuktwi teibo sai mankha lai thanai horo bwsai tei bihikni kwcharo salbrumni hai walai toklai wnglaimani. Ulo bihikni sario hor phwnango bihik sak baithang. A hornino hor nangphaikha hwnwi lukurokni kok. Nogo tonijak manwi khwnwi rangchak rijak bebakno hor bai baksa khamwi thapla chalaikha. তারা তো বাড়িতে থাকে না। কোথায় থাকে তারা? তারা আগরতলা, ওখানে বাড়ি, আগরতলা বাড়ি আমার। আচ্ছা, আপনারা কিভাবে দেখতে পাইলেন আগুনটা? তো আমরা সকালে শুনি, শব্দ শুনছি, gas cylinder burst করছে। এই বাড়িতে একদম কেউ থাকে না, না ভাড়াটিয়া? ফাইন্যান্সের টাকা জানি থাকতো। কি এর থেকে মনে হতে পারে আপনাদের এলাকাবাসীর ধারণা? তো বলতে পারি, এটা আমরা তো জানি না।